Өтөкүнөн мен атым Юлиан Дросова ден. Мен ого психологабын. Аны таһанан огону сайындырар кин салай айтыбын. А биһи ким бит сүрүн сыла ого сахалы саңатын сайындырар аны таһанан сахалы тылынан сайдар эгени кеңетиден. Хеп, олеген болана тогонук сыл кайысканы табык тир боллак кытна, тойда кыт бар биле бит, биһи оголор бут бит хеккемге төрөбүт тылларынан саңарар жогурдара. Анам таңер сылай аны таһанан оголор бут олук таңар бат болонор элдер. Үдүр болактарына үрө бит деп күтүктү сахалы үдүр болактарына. Ол эң бул кайысканнан биһиги арас нималары, онна наукага ирденилер кайыскалары туттанбыт, арас курстары этабыт. Басатан туран биһиги кас бидди төрөппүт, тогу мен огом төрөбүт тылынан таңар бат болду деген ыйтыга эпеттектер. Билектер, өйдүктер. Биһиги оголор бу төрөктөрөттөн икки тыллаах эгеге улааталар төрүүлөр ону хорог эдер төрөппүт өйдөбөккө ону ыктан кебиер олиген саамай бастыкытынан хаамай хүрүн бара булата төрөппүт ого төрүөгүттен бээтигер бара булалыктаг мен огобун төрөбү тылын итекпин багарабын төрөбү тылынын билерин багарабын олиген бу курдук бара булары туттуктакпын ден жекерген хигер бээлери бара булалак булуктактыр сеп Ити брабулар барыта бихи айбут брабулар бут ботақтар. Андай дүйдінен икі тылла қайгеға оғыны қайдақ итерден принциптар балар. Олын тұтуған мұд бихи кеме отчалыны бихи олар бут икі тылынан тәңе бұк күйбакы чөйдік аңарар болылар. Итінек икі қайысқа бар. Бастықы қайысқа табылағына төрөктөрөттөн икки тылы теңе ижаыжар хеп олону принцип одно лицо один языктен баары бит олону буланы холбур ан бастан холбур омукиригер айбыттар жекерген ийгер биле ийете холбур англичанин агата француз боллаган ийете төрөгөттөн англискайды агата французду кепсетер отчогону ого көрөр дагыттен бу икки тыл ара ара үөрүнөр ийетин көрдө да англискайды агатын көрдө да француз онтон иккис кайыска бар иккис кайыскага булан бастан төрөбүт тылбытынан итебиттин ого хаңарырдылы бес эн сахагырдылы онтон чөйдүк хаңарбыдын кенине иккис тылы келдерин берелер дин хеп бихиги колубур мин бээм улаатырым хагана олумдук принцибинен улаапыппыт анбастан төрөбү тылбытынан улаапыппыт итилибиппит уяамытыгар онтон жас колага кирем баран а жо билен учу тылын келдер биттере тойдаккына урукку курдук интернет токса бдла ок нучу тылын эгет агаяк тебе курдук алеин бу маннык принциби туттукка хөпете Хеп, ол кынан баран билигин бу иккис кайысканы. Кайдактаганы бихи кайын туттар кехпут соғ. Оны кыптау төрөппиттер барысы билехеллер. Ол ихин бихи ханы кайысқа қалары, иті принцип одно лицо один язык. Оту билден тұрып бары бихи саха ыыллары боллақ бұтына, ебет аға бұт сахалы кепсетер боллағына. Же бу принципі бихи бәйбет олық бұтыр кайдақ туттық бұты хөбеденде. Итінне боллағына же барыта условияннан. Жээ керген митигер биһи сахалы кепсетектеак биттен же багар осколага болун оньюр площадкага болун магаинга болун нучылы кепсеттин ол күнү баран олок установка курдук ого кирер дагыттен мен жээ кергеним хигер сахалы кепсетектеак бинден брабла бар болуктак хеп отчогуну ого кирер дагыттен икки тылы ара ара беринер онда буккуй бакка беринер өскөтүн кып каратып биде бит ого келем баран уяндан нучалы автоматически тугара нучалы этен кебистаган ого табис иете агата табис теңе ологону кыты нучалы кепсите битте ол бара булата установкада ыллар ого мейитигер барыта хаң хаң аран эрер ого мейитигер барыта буккулан каалар ол хака тылады нучу тылады барыта бир каха болон каалар онтон нучу тылын эйгете элбеган быхытынан мейитигер нучалы информация элбек кирерин быхытынан барыта баян ого нучалыр хаңарар болон каалар онтон оскола кирехтерин нинна төрөппүт тиен келер онна ой оған мучалыр хаңарар эбиттен болон каалар же ол ихин саамай бастыкы хүрүн бала була олок тин научно доказанны эме психолог арибыт грузинский психолог установка ден бар болуктаг эки тыллаах эгеге ол ихин төрөппүт кыра дагаттан бара була тутуктаары бүгүн эхиха төрөппүттерге анан сахалы өйдүр гынан баран сатаан саңарбат оголорго сахалы жарыктарбытын ыйдан көрдөрүякпүт мияха бүгүн көмөлөхүяктере вика онна янис сөптер жарыкпытын сагалыйбыт бастагы жарыкпыт аата сөп сыйха де айылха көстүүлөрүн оолорго бастаан жөйдүк үөрэтен ырытан баран биһиги бу оюнун ытыкпытын сөп олобура оолорго мин этии этебин ол этиини кинидер сөп эбетер сыйха диэдиэхтеактер сөп диэнне ытыспытын таханабыт сыйха диэдахпытына атакпытын тыхатабыт тере истебит болкоюн каллаан сырдыыр сөп ардах таммалыыр
эһэ көтөр. О, дэһэ көтөр дол көтөтти. Чичах ылыр. Кара күн. О, күн кара болмакти. Сөп. Сөп сыга оньют. Оньян барамыт биги 2 оньют гөр киребит. Yani oğullar kolabra ayılığa göstüllerin çöğüydü, bilbitlerin kendine bilin bilgi etiyleri siteren bir ihtiyaç bitti, tılları. Kolabra, min ehiğe tılları etebin, ehiğe bollağına bir mençik bırakıp kabanılağıt, onunla ol tılı hiteren bir ihtiyaç. Kolabra, kar kayırı, tüher malı diyoruz. Kallan kayırı, sırdır. Gün kayırı, tüher. Tammak. Örü katında tammalıyır. Kola bura oğul örü katar bulağına. Beyi eten berek de kola bura söpte ahtılı. Bılıt. Karanın bılıt diye kahöp günan barın. Bılıt kayırı deneydi. Tuğu günar deneydi. Koru dörtteler de. Ustar da. Höp. Kıhın. Gelir malacız. Tak, sayın. Gelir. Sayın gelir diye ne mi diye kahep de. Sep, ceti kurduk bir hige, halgı an yok bütün sep. Özgürtü de cepteki hos bollağına ustu kurdan beren kaydak deneydi ne mi etur oran beri kahep. Üz an yuvut sep tılları daydin. O kurduk bir hige satan ağır bol bu doğulurgu. An yuvut bütün sep. Bu kurduk tılları Suruyan berebit. Olubra ulaqan, uz, sılas, sımnağas, aşı, güştek, kıtanak, narın dentilleri. Onunla oğulur inmeleri germanlık uğrabıd. Bu tıllardan kendileri de söptöğ tılı talan ılıq tahtır. Olubra men manlık ıytığını berebin. İyem ilide qaydağı idi. Onu kendileri söptöğ tılı miha Etelliler, ağıllar. Dere, bika. Yem ilide haydağı. Sılas. Sılas. Ağam ilide haydağı. Yani, üstte. Ilan uran hebit onunla mı? İndirdiğe. Yem ilide haydağı, bika. Sımnağaz. Oo, malayız, sımnağaz. Ağam ilide haydağı. Yani, Ulağan. Улахан, Емилите хайдай века. Ибо тулар үсө көрөбүт. Айтак болгон чөбүсү. Асчыт. Насчыт. Молодец. Эти курдук тулары таланнар, кенилер агын беренлер, деллер. Манды гоонюны мия оголорго ойнуту хосөп. Бу ойнулар ого толкуйдур жогорун сайыннар аллар. Онна тылынларын сапаан сайыннар. Бүгүн бие хеха үз жерге көрдөрөк бүт бастакытынан логаритмика Я мин кар ха, мин кар билин, мин лым, а мин хатлар ха. Кера? Нитикти. Эригиен кери, тула мене кюр, эн мигин кери, илигинен камсат. Эригиен кери, тула мене кюр, эн мигин кери, илигинен камсат. Эригиен кери, тула мене кюр, эн мигин кери, илигинен камсат. Итекини, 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 итекини. Эригиен кери, тула мене кюр, эн мигин кери, илигинен камсат. Эригиен кери. Тула мене кюр, эн мигин кери, илигинен камсат. Эригиен кери, тула мене кюр, эн мигин кери, илигинен камсат. Молодец ты, умница. Чара, ну коска, коска хатах канари. О, молодец, чара. Кырачан коска быт, Үтін ихәннәрер, қыратчан қосқа бұт, үтін ихәннәрер. Тұл бұтын?
ыппыт тылын. Кердерде онтон кыра ыппыт тылын. Кердерде вехе. Аллара. Логаритмика биһиги жарыкпытыгар ого камсанын эңе этин сийнин сайыннара быт, ону таһанан бу камсаныылаах жарыктар ого тылын сайыннарылдырыр көмөлөр. Икки сааннюгут аптаах мехэччик, бу аннюга үстерттен хэтта хастыргырлыгылар аннюхтырын хэп, колобра мехэччикке араас аннюрдарыга быт, ону ого бидди-бидди хостан тахарар, онна сахалы бу аннюру элен берехтэг. Тая, тая, корора. Бу, мехачик. Бу, хигар тухпарын билехан бағараған. Чара, илигену кора. Корбек кеонар илигену. Она тугара хостан таар атылчан. Ой. Ой, тупый бу. Кеме? Кеме бу? А? Ие, да? Ага, кнахачкой кереде-кере таңастақ, да? Чара, салхы. Эсі тухпарын билехан бағараған. Чара, корора. Укулиген. Ой, бутугой, тея бутугой. Масина. Масина. Кини ханны, кайда ханны ягой? Лой. Откюк. Оны таханы бутугой? Ханны чехни бу? Жолты. Жолты, молодец, сэп. Жолтай ден сахалыта? Араңаз. Мусине. Араңаз серкелеле. Ага, чара. Халхы хусту бут. Бухара леген. Эсэ бухара варан. Тугуйте. Ит. Ихит. Терекке. Ди, терекке. Тереккенен бие хайыбыты? Нам-нам. Ага, ахыбыт, молодец. Манна, мин кутоқ бұтын сәп, аспытын кутан ахыбытте. Ага, чара. Ана, сі тухара бары, сі бір тухара бары. Көптер? Бұтыгой. Ит. Үшеті болғайын көрара бұтыгой? Оғыстақ, көрара бұл. Атақтақ. Бұтыгой. Корова. Корова. Унах. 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 Ага. Унах қайыры? Бияқа түгі берер енах. Корова. Үйт берер, да? Үйт. Ага. Молодчыз. Бұ аңнюр көметінен оғы тылын сайынара бұд. Оны тағынан аңнюрдары кітті білсергер оғы айулу берінер. Үйіс аңнюр бұд сіппет тылы бұл. Бұ аңнюрға бияқа нада мандық мұқынынтан ұлылы бұд аңнюр. Қарара тая. Бұтығой? Бұкеме? Көлік. Көлік болды. Ко? Сақалғыда? Ко бақ? Ко бақ. Антон бұкеме? Баға. Баға. Молодец. Бұ? Сабаға. Үт. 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 Аға, антон бұ? Коска. Коска. Молодец. Аны тая білің қарыққан сен бірі? Аны қарыққан сен. Ән көріме, ә? Қарыққан сен. Жара, ары қарыққан? Тұқ сүтті? Сабақа. Үт. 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 Молодчыз. Үт сүтті. Жара, қарыққын сапар өсі білді? Жа, ары? Кім сүтті? Кобақ. Кобақ. Молодчыз. Жара, ары ары қарыққын? Кім сүтті? Кім сүтті? Баға, молодец. Бұ күрдің бұ аңнюныңе оғы әмет ұлын сайынара бұд, оны тағынан жүйіндері бітті білсейінер еқпетін сөп, онына оғы болғым тұтын сайынара бұд. Амыңнай оғы үлі сөпке ағырғы сүргерге үйренергер дұрғам ден нәді. Жо өлігім болғаны дұрғаны оғылырғы мен маңдық құлыбыра кепсейбін. Дұрғаны дені білбеп қылықтырды құлыр алтық астағы. Дұрғаны дені өлігім болғаны мен дұрғаны оны тұғы кепсейбін. Тұғыстен болғаны тұғыр тұңсыйбін. Атақпынан да дебдегір еқпен сөп, ұтыс бұрындағыны. Үйті тұғы оғылыр. Тұғыс тілер. Онтан жа, оттан дұрған дейін түгін оғылыр білпеттер.
ولیم بله هانه به اویاتی دانه ترپیت دانه آلرگو درگان تو فنن کفسیر بله ترنه جه کرتک ارتستیلر آها کل الله کرتک ترن سب خیتک ترن ده هب آها راستک هنگر ترن ده هب کنم ولی بو آنیا کم دیدی آنیا بود اوس بود ولیش نار این یک ننجه بودک تیم نگذرگه، آلر، این یه گت، یه تیم کل لعنه، خیگتی، آلر، یه ربیت هلر، یه رقت، منم، وسکت بیرد، دیوین، اون تام بله آنها کلمه، اونک یورش، اونک یور دیم با، اونک، اونو اونو اونک، کلمه یورد، یور دیوار وسکت بیرد نه با. Ano kerek? Ano salgum betin betengga betet tentara bet bu ayak kundurnya. Ano unuk etem i ano kap kerutegi mitiak putin siap i jere beli gini nana rohit dua merubu unuk etibi kungkas etibi bete. Өсі болуына мұны тұрғуын бар. Құрғығылырды, десәкі бары мәріді, өскулыға бары мәріді, хасырды тұя қалылдар. Күні бі түліппенін ойнан бар, түйіні бі. Оны тұрбаттар. Ете дер, тұр-тұр-тұр-тұр-тұр дер. Оны қолуына, бар баппын дейін. Дейті, күрінгі дей бұ. Айығын көнтегі керт کردیک تلو بگن لب بیت، اون نگهتی بیت، اون نجات کلگستی گهتی بیت، اون نجات چرا خالقم بتن تهارا بیت، اون د، دیه تو کردی، اون تو کردم ولی هر هر بالانا بیتی بو اوپا بالا بران خالات، اولر بیت ده اولر بیت رو اتر بران خال بیت. خب سخرم اول بود. اونها این لرده تو قلب بوده بودی. هر آغلرده چیمچی دیه نبیل ایده بهتر. چیمچی دیه هر آغلرده دلر. آها چیمچی نمتنلر خردک بله میهم برالر. هنگا هنر دختره. وتر میتیه کل بود. و چه بله آنها؟ او خیری این لرده وتر. آها یورهر. چیمچی تی یورهر بی یوریان بوب بوب یورده. با اوها چرب میدونه. اوه نگرده، کلگستی گرده، اونا بالانا درخواه متخان کل. دی چربای رو اوه بو چربای بو چرب بتو بتو اوه. کلگا کلگستی. اوه نه اوه نگه به هت. اون تن دیپ دلارگه. ای دلار من جه تو تو بودن آنیو بود تو بودن آنیو هر جا آنیو بود. حالا استم ها ممکن بودن تو بودن میم بودن اشتباه نان هتی بودن تو بودن دیو ایگا تا با کپو دیو نمیخو من دکم کرونگو لگو دار میمی تو رخوان تار بود آه تو گفت تا تار بود آیا خب کنده خانم تو رخوان تقریب بودی بود یه دو دور تن بیاد تن می کمر هنر را گذاه به هت نه کنم ولی بو آیا بکن دیگر بو کف کرده تو رخ تن که هندی وانا اون نگهتی وانا کلگستی گهتی بیتی آها وانو سبیر تو رخوان بار دن تو که بپلانه ایگه کرد دقت نه اتیرتی بیتی Утва до таа волерки, ти клеаш таа хијерка, оно оно ми биле винигинде. Ја тукурдо волерка хитер, курдо хајер. Избилни таа таа пате таа пате, јакте не полжера. Хај да го таа пате јурд. Оно волер кој море, алврати спи костерди. Во алврати спи кенде, во ти спи пукенде. Оны ұтаты бұд, күлгісті ұтаты бұд әмей бұл. Құрбайды бұд. Бүтті.
Оттан бала білеген көребет, тоқтебет. Қая, қая, наға, көймен өзі өп бұла, көймеген көрдерәрі ден оғын үхтеған. Оны олар бұл ғыр арманы кенілдер. Оны бұл ғыр бұл тілі бала кетті бүкенігер бара. Аяқын кеніне отаға. Кеніер барды. Әмейі халғымыдың тағарапын. Өтшуғы бұл. Аяқ бүткен. Тұл бүкенігер. Оны әмейі бұл халғымыдың тағарды бұл. Оны ұғы көрді әті бүттен бұл. Оны құруғы елі жақтақтыр. Оғылар ұғыта дейі жақтақ. Олығын бұл ұғымның әтті біт, қылғастық әтті біт. Онтан болағына бөте тоқ бұтай, оп пойды бұт көп күрдіқ бұл. Ұғымның әтті біт, қылғастық әтті біт. Жол кәметтен ұғылар бұты рақтыра бұт. А, берек, бешті әтпесі, алты әтті ағыз деп. Оғылар көрін өре бұл, сақатылығар ағыз ұғын Өте дұрғаныр еге сөпкі саңары өрін ектәкі. Оның ады тұғар бейгім әлі қаяндағыны маңыз табылысын ұстан. Түрік бүттер мәне табылысы атын ұстан барын өт. Оғылыр күтігер бұл ағыз ауына ағыз тұрғаны, ағыз қылқыз ағыз тұрғаны күн айы, күн айы қатылы үйін жағыт. Оның түкөйгі болғаны сөпкі Өссі бейға сақатылығар өссі дұрғаныр барлар. Білген мейгі көрімері ол дұрғаныр аңырғағым. Көрімет бұл. Оғым қас күтір, қас түрілерді. Иккіте, иккіте, иккіте үліға бүлін көрімері бұл. Иккіте үлілі. Оғым екі түлілерді білің көрің өрі бұл. Оқ, бір үлім бұл, бір үлім бұл, екі үлілерді. Бастан қаяғы пыны бұл, өр бүті. Онтан болғаны қаяғы пыны бұл, оғым алылыра түс бітеді бұл. Бұл. Бүтті. Мұндық тұрпан бар. Жүрі бастан үйірілігі мәрі, оны жән үйкеті аңыра бұтпы. Үссі дұрғаң барманды. Әмі үйкеті үлілер көріңірі бұл. Бастан қаяды үрді. Үрді көріңірі бұл. Хоп-хоп, үрді. Оны мәе бұл оғалары түсті. Үйкілілі, олығын үйкілілі құрдық аңыра бұл. Өссі мәне бар үйкілілі ақы. Құрым. Аны білейін де білейін, ұтағы бұтты. Бұғы жер ұтағы, оны бұ барды. Өссі бір бар. Оны түкөй бұп болғаны бұл. Әне үйкілілі ақы. Оны болғаны бастан ұғы көрді. Бұқының үре ұғы көрді. Оп, оп, ұғы көрді әді. Қастыр ұқан әтті. Қастыр түйттер әлі, бір екі өз түйт. Оны бар әкінелер үйкілі өлі әктір. Налы әттір өлі. Оны бұдыр қоңыр аттыры жұп туымнар де. Жұп. Туонлар. Ола ата сақатылығар үссі түйет жүп туон бар әбін. Бұл. Түйет мәнік жүп туон бар. Көріңірі бұл. Тоғды деққай. Кенелер әме үйкеті аңыралылар. Бұ үйкеті маңны бар олығын үйкеті қаяндағын қолбуан аңыралылар еді үйкеті орғаны. Сөбілісті бет. Ұбасы бұллақ түріп біттір, мен үссі хиқы анан дұрғаны өреғаден кенегені сұрый бұтым.
Оно же терпеттер да ғаны шуталлар да, ұғияны тәстелер да бары тұтты ғынжалар. Оның оғырғытын салғы бүкінегеннен үйретек кеттен әйіні әріне бін. Олген терпеттерге мен сүрін баға санам. Қырар дәккететтен, олық, қат болық құтыттан деп күді бәғітер сығыл тұр орынаңыр. Білген оның береме болдық, ұрыққы бейхулапы береме біл болдық. Ағаны ең түрәбіт ұлы білбеттер оғай кеттен. Түрәпіт бәді сығыл сұрық тұр орынан, қандықар әбей жаректарға ғырдымнаран, диетігер сақалы ғыр әкепсетен, бәді қағанда бұқ күйбат нұчалы қалытылы. Оны тағанан сақалы кенегелері ағаң, сақалы ойылықтары көрін, сақалы берілері, радиялары, бейіғін әл бақ қантығын бар дегенінде. Олген оны бардың туғанан, ол әйгетін сақалы керер информацияны, мәйетігер керер информацияны, олық искусственны сығыл сұрық тұр орынан, түрәпіт бәді әлбәтіқтәк. Баға санабыдың нұқ.